Leitung kiu lam unaute zosia Jesu min tawh khatvei nang nosiat kia ung. Tuni March kha 21, 2025, Pasian kammal khatvei pulak thei kia ding ci-in i bia Pasian tungah lungdam ko ing. Tuni i gen ding pen Pasian awging khuangai in cih thu i thulu bulvau hi. Leitungah tanglai kamsangte in zong thu na na gen a, tuhun a hun nukhia sungah lungdamna thugente in zong vantung gam thu nakpi tak nang kigen hi zia-in, tua mi pen a ging awging pen nang a ding kei a dingah ang ging ahinate tuni-in tel thei in ciamteh in tuni-in khuadah thei in ngai thei lei ci tuni a gen nuam hi hi. Tua ahih leh Pasian kammal Lai Siangtho sim pai ta vau hi. Jeremiah lian 8 tang 7na, Isaiah lian 1 tang 5na ang sim vang. Vana a leng gun vapite in zong lal hun a nei hi. Vakhu le sialpa leng tuiva tawtte in zong a hun ding uh a theisiam uh hi. Bawng in a neipa thei a, la in zong a pupa an piahna thei buang sam hi. Tuni leitungah Pasian a bawl ganhingte nangawn in zong ama hun ding theih, a lal hun ding theih, an piahna theih, a bawlpa theih, kempa theih, neipa theih hi. Leitungah vai tampi kinei ciat a, a thupi penpen kidon kha loin kinelsia kha hi. Tuni i lungngai ding ka deih hi. A nihna lamah lut pai ta vau hi. Na zosia pen ciangtan nei ahi hi ci tuni i gen nuam uh hi. Muh theih muh theih lo mihingte a kipanin na zosia, na zosia pen ciangtan neipi ahi bo hi. Thuhilhsia a lian 9 tang 23na sungah leitungah thupiang zosia lah ah a siahuai pen ahih leh mi vannuai pen laitansa a kibanga singiam ding ahi hi ci-in a na gen hi. Tua zia-in mihingte hi ta leh muh theih muh theih lote zong ciangtan nei, mihingte mahmah zong laitansa pia va ahi bo hi. Na zosia pen a mawhna pi hi ci-in Thuhilhsia lai-a pa in na na at kia. Thuhilhsia lian 6 tang 12na sungah a mawhna pi mihing banga a tawntawn mihing hinkhua tam mi kawmkalah bang pen hoi ding ahi tai. Tuni-in mihingte pen mihing banga tawntawn a peipei hi napi-in eite in bang pen thupi i sa uh hi. Thupi i sah ding pen bang a hi tuni i gen nuam uh hi. Thuhilhsia lian 1 tang 1na pan tang 2na sungah na zosia pen a mawhna pi, a mawhna pi, na zosia a mawhna pi ci-in Thuhilhsia lai-a pa in zong na na gen a. Tua zia leitungah na zosia pen a thupi pen nelsia kha a, tuni-in a thupi lo pen a thupi a koih kha ding pen a mawhna ai kha va ci tua mi pen ei genkhol ahi hi. A thumna lamah i lungngai tak ciangin Hezekiah ama nuntakna mahmah zong Pasian in kamsangpa sawlin ama nuntakna pen a si ding ahi lamtah gensa hi. Kumpite nihna a lian 20 tang 9na sungah Isaiah kamsangpa pei-in Hezekiah kungah nang na si ding hi, na damkia nawn si ding hi, na innkuan sung vaihawm in Pasian in a ci hi ci hi. Tua zia-in kamsang Isaiah in Hezekiah kumpipa kungah nang pen si ding hi ta teh, hingkhia nawn si va teh, na inn sung vaihawm in ci hi. Tuni i nuntakna pen Pasian in mihing banga a tawntawn pen i si hun ding thei zo ta a. Tua zia-in tua i dam sungin pen i inn sung i vaihawm ding Topa'n ei deih hi. Va e vaihawm ding. Tuni vaihawm ding pen nang le kei in si leng a mongah hei sung tung ding hei, hei sung pei ka hei ci tuni-in i inn sung i vaihawm ding pen Topa'n eite i sawl hi. Tua zia-in Hezekiah in tami thu a zat a ciangin kawmlam nga-in kap a thu a ngen hi. Pasian aw, ka sepsa thute pen ei ciamteh kia in, ei mangngilh sin, tate ei phawk kia in ci-in kapin thu a nget tak ciangin Pasian lungkim a. Tua zia-in Pasian in a hi tui luannate mu ahi zia-in a kikonate Pasian za ahi manin tua mi sungah keima mah in na kikona le na hi tui luannate ka mu ta hi. Tua zia-in na khan kum pen kum 15 kangkhang khan hi ci-in thakhat thu in kamsangpa tungtawnin kigensak kia hi. Nang le kei tuni na nuntakna pen kiciangtan hi. Na pianthakna i sih le tu-in Topa mai-ah kisia in kap in, khupdin in, i Topa kung zuan in. Tua le Pasian in na nuntakna pen hotkhiatna hong pia ding a, Pasian Tapa tungtawnin ama sungah hinna, lungdamna Pasian hong pia kia ding hi. Tua zia-in tuni-in i nuntakna sungah a ngaina bang se loin eima mah zong tuni i nuntaknate kiciangtan hi bo zia-in Pasian lam zuan in. Tua zia-in mihing banga i nuntakna tehkin kin pen eima mah in i nuntakna sungah i hih gau a ding khual in tuni in a manlangin i Topa zuan in. Tua zia in na hinna pen mihing banga peipei hi ta li zong i dam sungah pen i hih gau a dinga tuni in lungngai in khensat in Jesu zuan lei. Tuni i kahna aw, i kisiakiana aw, tuni in Pasian lama i ngatkiana aw pen Pasian in ang ngai dinga, ha lamah tuni i nuntaknate Pasian ei puapa in tuni in na innkuan a dingin tuni in ti gingta in a ci mah bangin i innkuan a ding, eima a ding, hagau a dingin tuni a khatna penpen ah i lungngai ding, i biat i sep ding, i bawl ding pen tuni Pasian kammal Lai Siangtho tungtawnin tuni eite ei hopihna pen Pasian in a za ngai tan ciat a ding zong i nuntakna sungah ei puapa in i kikhelna hi ta hen ci-in tuni tomkim tangteng kang gen nuam hi. I biak Pasian in thupha i pia ciat ta hen. Lungdam.